današnjega sejma po celem Lotmerke. Malo stranke ne gosti promet. Evo ga, in golobe bodo po Prlekiji ponesli novico, da se zopet v lepem vremenu odvija tukaj na ulicah Ljutomera tradicionalni 30. vrležni sejem po celem Lotmerke. Živel, petlicek sem iztiskal, si kot medul v srcu vezla, travnike preletava. Iskal si cvin v sneženim bil, da bi ga zase vzil. Ljubezni dan v Lotmerku!